Han mamakta da mirial gi mingsel itop senela sige mai kairi mayam Bikash NBS na ikong no na taram nokseri mayang yama fom do kudol tamjena bagidamakta Yaitamba hari wari asigi shatru ka hum phuma pal suwa sharuga do poduna laksari wari asikari oirakpa kari thorakpa haibado hauksik mayam punna taminaraga khangminarasido Aing sabuki matamadudi kangauduna oceanki asomna sana kulladusu makhoi ningthau oiriba laingamdo masama pangal pung phana hansilaktриbanina yumdigi mapal thoglaktabada khunja singadusu matu mamal ison chono makai yamdikina thong setna lonchinaraga lainari Aing nung soibasi makhoi lambi lamjao sida tarariba akibagi masak mong mataw sidi hiningai leitana makhoi kibana Khul sipawa thadok laga saning makayam suyara lamai to na du sumangairi mayum de yau khiba kama phana kuina ma si wan tha dana langna khibani hauji khakte da ma si mapung phana tum tha khiba da ngai bani amai ba tolen su asum yaurak pana mak sana khogi laikut lairai kaya maning adom da lairi bado madugi mafam du de yaurakli Nongdola tiatak ta paire ka lakpana mamituna hanayang thabada laikut lairai kaya lairi batu da timu laimu masing tingam dangai makhoi sathok lakli batu ori Saktar rining ngamu sabugumna laimu timu singa si laikut lairai sida Masibo karam tauri basano Aina natrabadi adomi oi kana amai silon chatpa amana loisila basu adomak sapong lakani loisen mangamloi Mapung phana aina masibu loisena watari Isani pagi khul manunga somda lai sare dana tinmu laimu kaya su khul manunga si sangdana saktarari konjamiyam kaya asi ana aswengam soyuni yaurak patari laikut leirai kaya lairi batudam maksu kum tharakle pai tharakli mayai mapa sapsanani mahakna malang paldagi tau tharakli Malem lai mai da khomit na ba matam sida isada phauri ba ihulla sidi ha laikot lairai sidagi maring aina makhoi gi manak ta tarak pasida inak ta sangsil libasi yengwani kaya da tamti ba akiya masak puri ribano masina ni dana isani pa lai ngam makhoi na sungkri bado tolen gi makhongra tap pairaga tolen gi masabi yom selai Tolen mamit ado maglaw na pangthok laga sana khulla som de yenga lai thangna mikupta tolen gi mamaya pa do phau kup sin khra jara lak na singsan kre tolen mikup naum tara amare gi matungda amai ba tolen mamit tak na pangthorei mafumado ihan da pumam ga lairami adu amai ba tolen masada gi thaktora ka matik mayai kaya aduna pungan ngalare numit thokpa amagum na langlari Maki manakta timu laimu sing adudi matik mayai fudurak labada sangbadi amata ngamda akoi baduda maring salaga lairi aina lairi basibo karam bataibang paltano amam bataibang pala dumaktadi nati tongan ba amam manalanggoy salaba fattaba tamtira bataibang pala mada oi batai Masak mo sina yang bada hanggoy rawa saktam sin mangakana ay ako'y basida yung bada bagitaw ragalairi nakoy ay si kanano kanglabra nakoy bulan bi basungamba loisin basungambani mangda ay mit mag-uri ba laito nga makaklairi basida ay satki Malang pala do da makong do tauraga makong do laymay mafamasige laymay si tieng da bida lakam karatong khat payaga mamangi matam da lai pari na lakpa mafamasida ni lakliba tongkat pasidagi mayai kaji kuthaki basidani mi puloi famgo mamang mi gi saru seyang kaya targa lairiba do mafamasida amay ba tolen lepli hairaga ningsa sor sang holi Meet na kupada mafamasi zara hongkiduna tongan mafamada mahag layramli hausik mahag na layramli wa mafamasi amayo tolen ni hak tangdi kangaw thang na mamikupta kangapli mamay nong modulat yatak di yung karamatamda
Tabalgi mangal khajik mathakta thoklariba tha thawan misa kharashu damak thokna uri. Tamyathel Khulgi ahanba laikut oina puthakiba mafam aduni haiba tolen khangli. Akoibadu laidani yeng matamda mamangi matamda Tamyathel Khulda lairamba mioi kaya akoiba sida sen songdana makoi masen sanadana pukmen pawmaina bagum tolen yamamita mayeksingna uraklay. Fatraba koyong fataba Yaitamba na Tamyathel Khul sida aroiba oina sadhokiba matamda mahak tinulay mo kayagan loina khibani. Duga haubisik na mahaki Yaitamba gi lai ki lairik ado sapong kraba matungda masipum na magwado haiba loidi sena kanglon tret pakpagi makhol tolen gi napatatari. Taurap liba si mahakari na wakal tasedi ako iba to mamay laira gayeng matamda maki ka oirap na sena siwang sana masugum fudok na pag nagalayram liba to uri tolen tu kyaw sungi parap lairik adugi manaktam na sangsil mani lairik ase Yaitamba lairik niya haiba to kangli tap haido na lairik adugo paikali Yaitamba lairik mani lairik sena ado mahak na kama ngamda matang jara haido na pakali. Jena kangluna tuna tuna kangliba makai mafam asida hana Tamyathel Khulda lairama mioi sing laiba gumna amana ama sien chongna langna bagi makholsu henin haugalaklam thangna bagi kupta mahang makut mangna pairamba Yaitamba gi lairik ado jara mami sangri amai batolengi masasi laktana kangsing simugumna singkai mikup amagi manungda mafam amada mahak asi amamuk lairam hantak lairam liba mafam asina nong madula tiya fak asida nong thangdrabi ihang hanglaba atiya masu na laitieng lawa ikokok laba tiyan numisu tarang nong pokmay kaya somdiki thokli mafam asil paglaba lampak amagum na sutawi sasik hanaw na marang kay na kumuyaw hauray Tolenna ako ay udul lay taniyingi masada aying manungsit kaya na sohong silakli yung sasors hang hundok say ay nahusik layram ni ba mafamasibo ay wakal tadri miram lendi natida nahusik tada tolen mahaki wakal da kalabling Yaitamba gi lairik ado faki ba kahangki ba matamda Yaitamba mahaksu sapongri ado tatanatana patra ba tinulay mo kaya su sapong lakliban tinulay mo kaya na karay ngway di ilaragay haibada sana konggi nong subsing na layram mamafamududa sakta ragalayraban sing na do kayo matamda sing na do gimanong dat layram ba fatta ba lay kaya do loy na do na Yaitamba layrik ki kang matamda yaur kiba tinulay mo kaya siyan sinaraga pulap layban ni isa ni pa layngam pauwa fatta ba tinulay mo singa sige mamangda matik na yay fudo pangam kiriba Pumnamag asi kanagom ba amana di kang bada waragada ba kantapam kang laroida ba wari kangloni Adudi masibo aina karamna jara tolen si tangnabay kupta laksing amuk singpri nubi ihan hana mahag na layram ba atong mo famado madugi mayayda migi sarang kaya layram lima mafamado da mong liyap na layram ako ay bada tolen yingi hantak di mahak ngagtri masana dong kangi masi mitrang kanglon naman ihay ba to mitrang kanglon hidra masiri sum nagi mitrang nating mitrang kanglon tuwa ka daw rita masi buloysan ihay rabadi mamangi matamda sinong sabsingsaw imanong dalayrang kiba 혹시 이야 가이락 리바 tinulay mo singa sibudi ay nga silosyan ng namlaragani aduga Yaitamba lairik kanglon pako matamda sapong lakiba tinulay mo singa sidi Yaitamba lairik ado yaw trabali losyan na yaron ay na tolen masila duda kalla mamahaki matik na yay na ba lay sun kaya suwan bahuragli sun na mahang lay suwa ka bahurag kumatamo sidani Sara fatta ba tinulay mo taway milil kaya mahaki may kaitam na singsilab niyo. Taway milil mayama sige marakta mahatukan biyo hay na lawas yawri.
jara jara mitna kokpada tolengi makuba adugi maikai tamna thawai merel tangkhai muki sangdi singsenkri lemauriba khara asidi yaitamba lairik adu phangdri phawdi loisinba yaroidabani thangdaba mikupta amaiba tolen masasi sengmang mafam asidagi mangkharga laikut lairai marak aduda muk saphongli mitna kokpada wan launa nomadula tiatik amaiba tolen paikhali engsa sor shauna holi makha aduda tenu laimu Laihawriba singaduna mangonda mami irang langna yengkhalibada tolen ori masidi kuina sangna mafam asida laibada khudong thiba matarakani aduna makoi singsu aina namsilaga thamlaraki loisema makti yaitamba gi lairik to fanglaba kanda loisinanaba ayum sidaba hayna maiba tolen ni makutta maigumna ngarang sakna langtek langna thorni aduga mak laimai tamna amuk makuk yungna paitharak laga Maki makutudagi thorliba arangba maigumna ngarang saklibagi mangaladuna tenu laimu mangol tamna yengkhalakliba tuda loina mak esenbada jara jara makoisu maisadu khang ngamdana laikut lairai singaduda hanjankhira thangna mikopta mafam sida lairamba laikut lairai pumnamak laitiam chap manakhri loina mak mangankri pumnamak loirarabada amaiba tolen shana khulla somda tapna khong thangsilai Sana Khulgi kun manung asomda saktar matinu laimu amata huksik lairadri. Khulgi lairembi ani magtasu kap lauduna teng thana oiramadasu domina laikrai. Tolen sangi. Makoi masani pa laingamgi thongala du dalliap laga yummaduda nungsini yengamni hairga. Mahak sangi sanglamdana Khul sigi lining thau lairembi na lairiba sangena dugi maikai tamna lai. Lining thau lairembi anigi. Mamang da kuru kuda kunna makut ani lonaraga kurum jarami. Hey, sana kulla sibu kon biriba lining thau lairembi. To laba taibang miyoi pok laba amai ba tolen aina kurum jari. Lining thau lairembi na koyani makna ngakpi senbituna na sana su singa sibu matampum na makta nauyuk na kon biyuko. Fataba kaya laklabasu nangak thok biyuko. Aigi isa amadi aigi nungsiraba khunja pumnamak lining thau lairemi na koyanigi mafamda sinajarabani tolaba tolen ai hakna si haina mahakna lining thau lairemi anigi mabuk mara sinabagi damakta laitaiba loire hairaba matungda lairemi ifut adugi maikai da sangai ifut ki ising adu taru na brang kakhatnam thor libado tolen ori lambak tugi maya edo ising adu mak itau Maduda tolen masasi hausik iru sading tamling. Mafipum na magsusuli. Arembi ifusidigi thorak liba isingna iru sading tamlabada masado iseng bugumna. Lautuk lakway pum na magkuk bugumna taurari. Thangna mikupta no dolatia pak na maiba toleno pai khalak le hainaga. Nungsuk mai kai tamna amuk pai duna satkri. Hausik mak puren khol da suhantri. Duga machanupi mayombigi likhol su mahakna liridribana kari mahakna di pum makhangba ubadi ngamdariban tasingna amaiba tolen machanupi mayombi asigi tongda thoklakadaba khangbanara likhol lidribasi matam dille apalaituna satkibana ayoki korau hanwa mahangna thingarak matam ngasidi sana khulgi miyoi pumnamak khajik thenge yahugnabagum tawi Maram ni makoi nganna hawgatnabado kinabanani masadu nasina mukharakan khal Khul sigi nahani pa khara sulaklaga laingangi mafamda fukmen paume lari makoi ri mapi mapani haidana haizari bani wakatli bani hangzari bani do ining tho ngarangi matawdo laingamna kari su khanganuda na khoibo pom namak ado sum shapong liba haibadonita aigi sa si su ngasidi kan khalakli nongini ama lairaga aina makhoi mayambu haibadi khul sida sapong lagliba tinu laimu mayambu pom namak aina ngamlaraga dabani loi mak tan thraga dabani laingam su kumpham khangna magi thokpa mak khumlari bani laingam gi pa khumaduna di lak libani pa na ha singado mabuk ning irum lum saramti tamasida mama lama ito na dusu lak le hairaga nongalam dai ma ki khomlen manglan sada amai ba tolen mahak masamak ma ki mamang atu da lak le hairaga pukmen pawme naram liba sinaram liba pum namak ado laingam amadi lairari ba miwoi singadu ki mafum nata
Madu tabada lain tu sung say mapa magna laklam le mapa magna pum na magtairam le na mangta oina taklam libatuta ayuki mata masida nakalamarom na kamdawri miyo isa kunja singna tar riba miram lengi kham thenglaba mafamadudan makoi miyamgi lusing purel oiriba ningthawodo makok pai ramatha sana mahaki sana phambala da famduna layar ining thau nanai khoide ya thangda dau thabiro pomna mak ase sathengnarage lan thengnaragi asumna koina lairabadi khul ase tura tu na miyoi pomna mak ase asiana thokputai ngarang ahingi matawod bu karino ining thau na khoi bo amukta tapthako ayo khonge hakta ingna singna lelo ning thau sigi lai maren biya thorak ining thau karino ngarangi matawod bu Miram lena sida ay koina sukkuina kamtengo mafama sibong ngagsilapa. Ay koi kanglup asine hek imana pokpadiki lairakpada. Ahing sumtumtumba na ti ay koi kangluti. Ado ngarangi ahing imatahodo bukarino. Ay koi pum na magtumkiba. Karamba nauk sumno ay koi butawiri basi. Ay koi mafama sida laibang amloy. Taibang miwoy bagumna ay ko'y tumlaglabadi ay ko'y punsi tiyam singani haibase ay ko'y ni may sausing na takbiraman at training tao. Miwoy zakon ni miwoy amatta ngong mo tafaw pot harabasu mako'y di tumba haibado malay trabakang ni ado ngarang ay hindi. Ising saibiga sidagi akiba fanglaba konsil kaya thorak laga mako'y pum na makontangin na tahal laga mako'y pum na magsumno na tumkibani tumba haiba kang nagtabakang Madugidamaktani makoy matha sanariba ningthaw mo samak sumangairi makokpairaribani lay marende ay sukari tawgadabanodo kangdri amata ngairaba pambay hairagadi may saw ahumbu hawdukluba natrabadi iningthaw madudi ay koy minagokpada udong ramang minarasi haiba natra iningthaw Madu kak oitok tabani. Ay ko'y karamamateng no pangadaba, karamamateng no tigadaba haibado kanarasi. Ay ko'y mafamasida ko hinasang nalay tabang ngamlaro ining tao. Kunsa singado su amaga lahon naraglami. Miram lengi kamting ang famasi ay ko'y na ngagto na laibagi panggal lay train. Taibang miyoy ba magsunat taba miyoy za ay ko'y na ahing nongo tungkiba haibasi punsi singzel kaya magkagtaram lagani. Duna mafamasi thadok laga sepa na pamle ining thaw hai duna loi na makhai na raklam makhoi sahili sing kaya punsi riba sisu ahing sungtum tum daba taibang miyo ibadagi kaya hena wang sauraba adugum laba kanglup ama oibagini tasena taibang miyo ibadi nui mangani tum drabadi kari guma phiba mama oiraktuna sungsoi soi duna punsi ten kigan adubu makhoi di taibang miyo iban natti makhoi di ona tainaba oina tumlagana oina punsi tienba oina thokli madumagani makhoi hausig hainaribasi ningthausu wakal munna khalima kok thadaba yaba tare tara thokna thadhari ningsa sor sang no honthare hairega manai mayam na mahaki waru ta na bagi damang ngai ba singa du buyeng asum na hai phari aligi inairo singsu munna tabiro ngasi hausik ay ko'y mafamasi da ngakpi sendiyedana kanana su ay ko'y iteng pangba laktri ako'y bu oina dom sing tarangedana lakpa minatana mako'y miram lensigi kam tengba sibo ay ko'y na ngakpi sendiraga layri haibasi daibang miwo iba matana ning sing biraktri tuna pari ay ko'y su pambay laytrabanina mafamasi bu tadokuna Set patabani. Miram lena somla sang sen matabani. Imisina asang aman haibaduma. Ima na pok padagay urak tribani. Adubo asang aman tana talaraba. Taibang miyo ibagi kuntok satok liba mafamasomda. Ay ko'y kulong batabani. May saw mako'y ahum na safong laba matamda. Ay ko'y konggol bulirak po oira siyano. Si hairaga mako'y ngasigi numisida. Manairoy kayaan ingtaw gimal sang sanalo pa sana takna mahay marong sing siya na sana ba pum na ko'y sangari amadi atopa tang tanaba mapot masay kaya yom le hay naga mafam sidagi miram le na somda mako'y kongdo iul tamlakli
Kananadi khang mangamgadriba atopam taibang pal singi fatraba lai kayasu ising saibi asida nong olaga suna tathana tin kibani madumang na makhoida atamna na yeklaklabada makhoibu masana ngakthoksaба ngambugi walaiti nakalamarom na kamdauri nungthil numitchab yungbugi matamasida Safabado mak laiba yasilaktri Amaiba Tolenna Lai faubadi mahak pullayoidana hairibasi mahak mapukningda yaningdri mahak na haiwasu kanana su tabiba natabanina haining mangangning makaya lairabasu mahak ngangdri matannata mathamoide prok sakdribani Amaiba Tolenna sinabirakiba khulaiasi aina kariguma thiba satabatarabadi sungsoi soidana ai Amaiba Tolenna saukiba tari Amaiba Tolenna mahaki misai aina pu thangba ngamgadaba nati adu khakta sunatana makhoi lairiba poren khulla sidasu Yaitamba yakairakna khulla se sungsoi soidana awafumda taragani aina karino hoksik tawgadaba karamba lambidana khong thangadaba khulsidagi hentoke tawwa fauba aibu thokidrama manairoi ke ana siananduna thami Tasengna hairabadi puren khulla sidi Yaitamba mahangna sanglakpa ngamde maramdi khulla sibu ngakliba tamthiraba ibodok pakhanga mahangna laibana Yaitamba mahakti thambu thamkho tenu laimu akanba amata mafam sida sanglakpa ngamkhiba nati lai sa phawwa khong thangjin ngamkhidabani madumagna Yaitamba mahak khulla sida naksino phawwa ngamdana makhoi maningi singdu masa sigi akoibada sathoklaga dumak lairibani Madumadi khangzaba nate Safaba sinadi Safabana mangdana makha thangba yana khadu da fam laga lairing mareng bala da zamanina pop haidana thai kangpre khangi Safaba mayang naga kangmani tol haine haha kari wakan mu khalliba no ne nangbo hai minai masa nasindega pungang da ngangba nangna kari wakan khalliba no khulakba aibo adumna sei thangbi gano Parabasu patrabasu ai Khullamagi khutkan panganba Khutchum Mitchum adugumlaba misak amani aisi Kari haiba minai masa mitibong mitamba nangbo Ima anina ne nangbu sanbi badagi hausik hingjaribani Ima ani sene hek Khul sida lairamdraba nang numittuda adumak nasado makak thatli hairaga hatoklamgadabani Matam kuinadagi Naumi hingga sarak libal Sidi hidak pum na magsunang na maram Uwaiduna matang makaolalaga mangan kiban Mani asawa Fungdok tabagi wani mahang na di Kaamte na sauning labani ko Safabagi mafanda Safaba masidi makada na Onsa na rabadi saydum saraga tok na ganeduna Mamay noon taraga tuminalayri Mani na amukasu Kari nang nahausik hai kibaduwa Khutchum Mitchum Nangondigi lamba laitaba mini haiba Pariyadu iba tarabadi ngasi numita nangga iga Khutchum tanagadaban Tolenni masa aisu langki bati menta panu ngai wala iti lirung tenjai kau kibada thai ngai wala ikidabani aibu lamba pani ngai di nang dilai koyong fataba Yaitamba dunu fau ngamdabani engondagi naril parabadi ngasimak aina haiba sida nipa thokna yaw ai soiduna yazige khulakpa adubu Maduda aina kariguma mai paklabadi aibu thadokpiba yarabra ai nangna hairibadu yari du masimadi khang karigumba nangna mai pakpa haibasimadi namangda fau mangla aduga aina mai pakpa taragana nang kari yawa hayo nathwai lauba yabra nangna kariguma mai paklabadi kari aingona nangma haibadi kari soikre khulakpa Nanay ay soyakibani Khulakpa na karigumba Mai pakpata harabadi Aibu khulakpa na pining mo siya ado pibiyo Isa na yasay Nanggi na tao na adugi damaktari Tagalihay ni pamasa Kana lay Khulakpa Manayo iba amani siyan silay Masigi ni pasi Saning mga siri Mabukpay na pizza kadabani Horeal nung til Ay gamaga Khutchum Mitchum lamba lamta na gani Khulakpa haibiribasibo masigi mitibong mitambal sina aingonda lansing narak Khutchum tanagani kunja pum namakta sewa uthako pum namang nakuma yamagum yeng nagadabani Khula sige lampak achauba ipa tolengi mitam masira thamlibasida ai khoi Khutchum Mitchum nagadaban
Mana thoiraba mahakku thadokani aina thoiraba mahakku aina piningba akpa serak piba ibani yanari thagani khulakpa haidana khudakta nipa sina Safaba sina sananaba ahau chaning ba hangle hairega pijaram sumangsi masi amada mathelu koi kyana thina pijai duga Khulsigi khunja mioi pumnamaktasu sebau thakre si khakta sunatana manigi marup oiriba asom wangmugi khulakpa anidadasu sebau thakirami khulakpa aniyadasu ngasi khudakta lakani ngairaba kumai saruk yagani hainari numisigi nungsanaga haitharakpa pung ahumga tasilaklaba matam madudan khudakta sinmani khulaka matik thauraba man sinmani karichu mapokaida mapung phaba mari oigado Khulsigi akoibada lairriba manairoi khara amadi adumak ngaklaga thamli khulsi atai miyoi amatta angang nubi fawba khaktana mayom nagi thongnaraktuna lampak sigi akoibada sin thungli paniam chauba lampak ni miyoi singna koi sinmada lampak ado mina pungmawni lampak sigi mayaida mamairu nongpok ole hairega sa manana le minari Safaba kaya nung siribano mabukado ngahanwa kay tsada taktabana nga siti tap tayo sasalabani na mabukta magnoy tahi kang makoya ni lep minaringay asum na laur manina kana lay ay koy ani mag pay bada chap chara ba long sataret pan ba long among piro parpap chan sa lep minakupada long among piki aduga yengo ada Ipa Tolenna mitam lairiba sigi mamangda thamliriba sikarino u fangjabra haidana yema mannengi Safaba thamlibadu karino haidana ahanbadadi mahak khangba ngamnamdi adu onbadadi khangli sauraba hangoi tongsang amakakni haibadu uri hangoi tongsang hangoi sibu karama makhani hangoina ha Masigi hangoy asi mafam karida fangba hangoy nati ay koigi puren kulasigi makha thangbada lairiba fukau kulasi nakalda saurba kom oina lairiba si masigi mapalda ising oi kari oi lairiba sida phangba hangoy masigi hangoy asida mapasana longasina langbada panba chapchana ngamlaraba maduna athoiba oigani Karigoma hentoktana ipa Tolenna mitam masida nahakna thiengba tarabadi khudakta nanga kakthalaga ina hatkani adubu hangoya sidi khulakpa amakhaksida kamdauna nangbu amakhaksida nangi longduna langbada panma ngamgadro masidi aigi sarukni aina langbada khakta panggadabani nang hana langjaro langlo haidana hek haikiba makhutladuna sena pai Maninga somna kongkong karahan do Safaba Singiba laidudagi kong nama hentoklaba madusuna hak mai thiraban Safaba kajikti koktaksai adubuning sasor sang hontokli Akoi bududa lairiba miyo singasu maya kakayin kulakpa ani adunasu Itaw mani nahak na soiduna thoiragatabani Nipa do ay koi miyamamangda akpo serak piyo Adubu laimarenbi ani Haibadi lusi amadi singunu langlenadi thawai wajai makhoinadi Safaba sibu nungsi Safabana haiba pumnamak thajai madu mathi fongdabagi wani maning hanthokle hairega mak miyeng sumni yenglaga laukrabam famsidagi lang hangoy asisu apikpa nati saukraba hangoy miyoibagi khubak ami asi sapchana tingtokpada masimuka pakani yo launa langkhiban Karigamo usuk amada makhwangi mangaksami yagaduda punna thamliba hangoy adugi manangdan mapa chapchan langlakliba longsa taret panba longadu job launa lungbani madu ubada mayamadu ya idana lokotnarami angakpa amaga loina khajikti ngai mani adusu adugo mai thongdadi madugi mami tamde nokfet paina singni yengi nangna panama ngamlene ko naraibu fabani nangi sing laibanani Kanalay mahak ni yung khaba nattaba atopa hangoy amakasyo sa manana puthorau yung liba laimay la tham liba hangoy puliba sayadugi mapakhara sathoklaga tham maduda aina langgadabani thamkri khudakta mani mahak mamit mana yeng dabida maning kharantol job launa langki chapcha na mahak si mapar powering hektamak leng
Ani asi yengnabada amana khenade amana henadabagumna tawi khunjasing adusu uwa idina laungari manai roiba singsian selaga yena khulakpa amata khenade pantan phaw chak manai chapchana panabani sau sangma manaraba hangoyo sigi manang ngamla sida masi madi nang ai koknarene ha adoi batarabadi ani shuba sanging tawsi kanalai lerong tenje sao sangba sap manaraba paifam nungairaba ani puro ai khoi ni sap manana handak til lerong tenje de kap kadabani karigumba hantak kap kaduriba sina kadai waide tamgani haibadu madi hai minai masana khangjarabra sapabadusu ting pali minai masa idana toina saiba sina adu ma khangjari ada mitam sigi makokta thilriba 피란 안gang 것이다 오이도리브라 이파 돌랭이 미담 시기 마고다 틸리바 피랄 안gang 것이 마시다 미디행 담가다번 이나이나 까이락 타르가 틸리바니 피랄 시보 리롱 텐제드나 마콕 시데 타르가 라이마이라 투한가다번이 켈란가다번 미담기 마시 아마테 켈란 바손 바야로이 피란 마세시 리롱 텐제네 깎가다번이 쿨라빠 Masibu pani am na lapnay lay asidigi kar nakshin ba yaro idra na sana mai tiri haida na haujik tigi hauna ya zeragi hairi bro nati kulak ba pare handak mukshu nang na hana na sana mityeng tamjo handak soiraba nangbu numitsu pa ama lampak sige mayaida nasado phaigai singna napi thongan thau tairaga nungsaya helaga thamgadabani singmarik ama fau pithakdana adudi hangmandra kari nipa thoksadaba nasamagna tauziba thabak amabu maithiri haidina khanjaba sari sababudusu haigi yauna hairibani ko mahak maithigani edana masana khanjaba natti mani asibu karama wakhalna mahakna kharaliba hantak mahakna hana kapu haibaduda 마기디 레롱 텐제 시디 하이나비니 마니나 캉마나티 모통마 소음데기 레롱 텐제야 마실레 하이레가 레롱 텐두다 리리도 나공염로 싱레 하이가 미디엥 담마니 니샤스롱에 악팅가 미디엥 숨나 담레 하이레가 휘시라오나 카투키바니 레롱 텐제 샤소 샹호데 하이도 눅시동나 바이락라가 레롱 텐제이도 피라나도기 마코 카직다 Amai ba tolengi kokto andu tagi khasik henkal ya haega bat launa kakhiban angakpan piran meselo nisap launa tali thani yan simangai mitam madu sokada ba khasik tengai kari su soki hantak mukti ta sengna mani ngapri angak mi yang amaga lotsin mangamna sabab sidi maya madu su sabab sida angak ba ama pokri thangna ba kokta manayam na laure khulak ba piran lamaga singkacharage apinga phai oina manina 징칼로 코닥다 징칼로 마드나 아이니 깎으다만 징칼그래 코닥다 깎을라가 티에그래 마니 마사를 가지 응악나 사바바시다 바이라바이리비 사바바슈 마마이든 룩타자라가도 막 레이리 또라바 아마곰 미니 숨능이 학담리 하이가 마밋 나무 우산 마밋 나무니 예르고 휘시 라우나 깎기바니 샤 마라나 마니슈 깎기바 마팜무두다 하이바디 사바보기 때 남은 기와 마팜무두가 마나나 깎그래 마양 쿠박 프로크 하이드는 푸네 파리 니빠마샤 한딱나 아홈슈와 쌍이 홈슈가 시다 가시카라 해 캐나 기바다 알아봐 낭마디 힝나 라이라로이 퍼그니 쿨락바 마푸마항나 산비라바디 아이도 막호나샤기 asengna airabadi sapabasida lai matikmya yamata yaumuna teko adu mani dadi mathabak mayaida ibado pakang mugi mayek makoido madi naplima mapa sana na handak mukti timenta amam lum lauraba haklabam pirakle manayoi ani duga kadai waida mitam gada bano haidana sababasina hanglakpada manina hayi yengu handak mukti ipa maiba tolengi mitam da tawraroi ai khoigi mapa siga sa manana lampak nongpo asongi kam tengbada laisabi inkhalak libi tanaw rabi ama lepli basi urabra nipi do mamai humang kang lepli bato masagan ingay ure sababana kari do kulakpa nipi masa asibu timenta asina pauring lenglo hairibra nati piengo
Nipi masasina, nipi masasina koktoona thamlibasi. Karino haibadagi. Kari. Nayangsin matamda urakli. Nipi masadugi koktoonda kari laigi haibado. Nipi masadugi koktoonda torobot amakak makut ani maktuna torobot achawudugi matai da paega koktoonda khillaga thamlibado. Nipi do humang kanglibani ko. Adubu Bambai laiti mama mapana fauba musibu tingman ngamdi. Makhoi khul sigi khulakpa ningthau manina haireklabani. Torobot ase faureng lengadaban. Thugairaba suyai, segairaba suyai. Torobot ase pungsai se heleba suyai. Nang hana langge haibra, ay hana lango haibra. Handa mungki Safaba tasing akiba paket pa masada langtak naman po. Ining thau khula ining thau na hana langbiro. Naro sumlak ledana ining thau ay dana. Pare ay hana langlaki. Maning halli. Handak mukti panayam sangna maning halli. Maniyado. Handagi hena hausikti maning halli. Timenta sisu handak si patsan lumba timenta oibanina. Nego sele haidega wing long langkiban. Shumna timenta do pari. Duga kadai waida yungi haiba. Shapchana nipi masado no kokto na tangaliba torobot asaudagi mayai lo long yungkiban. Nupi dugi makutagi torobot nan thokli haidega maningda ahanga mate khara lairiba duda laimai ga panani yungkri. Timenta gi masil tumlabatu laimai da sup long yung. Torobot aduna timenta gi mayai faw ka khalaga lenglaga laikri. Timenta maton brang hayna sapu kana lang pagi haibani. Mayam no madu unabada maya ka ngai manigi ngasi na hama khaiga manadaba kallaba matik na yai sibu yeng. Kubak su prok punai. Manina misina khali sababana nangsu tau zerodana ngambar yeng zerodana haibagi mataba. Sababado ning sasura fuina holi. Aibu. Hey palimi mapukpi. Nasa aibu. Muktangdi. May paanyo. Nipi masasip suy kadra. Asom na torobol amagusu silaga nipi masasu paheng krabani ko. Nipi jitu mamay humang oror tarabani. Intalak ibilay sama saga oibani. Pakat ka na matam. Hauro. Matam tiyang tarabadi. Nahag. Langdraba susayrak panggani. Pari. Ayaw siya lagi. Sababag akiwa pakat pado su uri. Lay marenbi lusi amadi singmanu langlin. Tawai lak pado na su lauri. Lango. Hay na angang matik na tabadaw. Sababa timenta do mahagpay rehay nga maning karasang halimasal kara mayeng tawa ni mapanga sa sola banin mafamasi paw yawbang ngamgadrang ngamoydra haybagi hayrap suwakala dudala makyasik li hayga masilda amay batolin bo soli hayga wing ngaw na lang kiban angak pani sababa na lang kiba timenta gi sapuose on kakpagkan man nipi adugi lawai puro thamliba torobot adu thabada mayai chapchana jre launa kai nipi adugi mamai makukla torobot ki manung yauriba mapang mahi maru na pusai sai torobot adu ngasai ni lang budi madu li hairega timenta gi mayai fau fagolaga lingkin adu handak sapa basine lang basiri torobot pungsai macit tab nipi adu ima haidin laurga chinoi duga maninal yongki ba pa adu chapchana timenta zop laun yung aga matolon tatatatak nikpan masina takpadi sapu asi sababa na lang lagliba sina hina kalida na takpadi mayamad wala ko na rin hekta amok tuwayo ko ba nga pro punari manisuta sina handak magtingay sababa sida mamayin on silang naga maaksyo angak pa amagaloya na sababa siwiyeng